Tatou lesona, lesona fia faamolemole? 10, a? Lesona 10 lea ua oo mai ai ia le suesuega o le taeao lenei. O a foi autu o le kuata atoa lenei faamolemole lava? Le Atua alofa ma le a? Faamasinoga amiotonu. Aua ona tatou toe foi teisi lava i tua i le amataga o le lesona, e tatou te maua i i ia ia le Atua lea e tapuai ai i le taimi lenei, o le Atua e fai tatou faapea ifo le Atua alofa, ae e mafua lana faamasinoga ona o lona ona alofa. A e le teitei fua tupu fua le alofa o le Atua, e tupu le alofa o le Atua ona o lana o lana faamasinoga. Lea la tatou te vaavaai ai le lesona 10 i le taeao lenei i lona autu, le autu nei faamolemole lava. Tulafono lea, Tulafono faamau, gana faa-Peretania, rules of engagement. Ah. Ia, a o tatou talatalanoa i le mea tau o, o Tulafono, ia, e pei o ni taiala. Ae o lo o faataina mai le autu le Sapati lenei o Tulafono lea, o le faamau. A, ia lea faaaogaina le upu lea engagement, a oo ina, a oo ina engage ni mea lea, mea tupu. Tuufaatasi, a, tuufaatasi, o ni mea sa, sa eseese ni mea na i ai ae ua pipii faatasi. Lea la tatou vaavaai i le taeao lenei, po o a ia, o a Tulafono, po o a ni auala o le faamau po o se a, po o se tuufaatasiga. Aua a tatou toe foi teisi lava i tua i le, i le amataga mai o le savaliga a Isaraelu ina ua ese mai Isaraelu mai Aikupito, aveese mai e le Atua e omai, le taimi lea na alu le faigamalaga a Isaraelu, tele o vaega taimi o le latou faigamalaga ma le soifuaga, sa latou fausia tupua mo latou a, mo latou ifo mo latou tapuai ai. Ae fai mai faamatalaga i le Tusi o Deuteronome mataupu e 31 lona fuaiupu e 17, o tupua sa latou faia, o temoni sa latou fausiaina. It was the demon behind those idols. O le tala o latou ia, o le tupua lea latou te faia po o le Atua lea sa latou fausiaina. Ia kau o se tupua, tupua nofo foi na le ifo mo latou tapuai ai. But nevertheless, galo ia te i latou, o tua atu o le tupua lea latou te fausiaina mo latou tapuai ai, o tua atu o lo o i ai lea, le tiapolo, it is driven by the demon. A, o lo o tosotosoina mai e, e le tiapolo. Aua o le mea foi lena lea manumau ai le Tusi o Muamua Korinito mataupu e 10 fuaiupu me mea, me me 20. A, ia, ina ua faitaulaga tagata, tagata o nuu ese, i Atua ese, ae le o le finagalo lea, e le o le finagalo lea o le Atua. E le o le finagalo lea o le Atua. Se taimi tatou agai tatou, tatou magautu e, e, e taualuga ai le tatou faasoa i le taeao lenei. E manao si o tatou amata mai le amataga o le mea lea amata mai le tatou lesona i le Tusi o Tanielu i lona mataupu e fia? Tanielu mataupu e 10. A, Tanielu mataupu e 10 o le isi lea mataupu e tau faamatalatalangatā i le laufanua o le Tusi o Tanielu. Aua e te matauina Tanielu mataupu e 10, amata ai ia le amataga i le fuaiupu muamua ta te vaai ai vaaiga e faatatau lea. Ma tagata tagata o Tanielu, vaaia lea. Aia. Vaaia le faaaliga. A. O vaaia le faaaliga tatou maua ai loa i ina, amata loa lea mataupu e 10. Ona talatala mai laia lea o nofoaiga tagata lea o Kuresa ua tolu ona tausaga. Matau mai tatou. O le mataupu e 10 o le Tusi o Tanielu. Mataupu e 10 o le Tusi o Tanielu. Tatou te maua ai se vaega taimi o le olaga o Tanielu, matua pologa Tanielu e mafaufau le uiga o le faaaliga na, na faaali e le Atua ia, ia te ia. O le mea na tupu ia Tanielu i, matua fia iloa po o le a le uiga o le faaaliga, le a le faaaliga na avatu e le Atua ia te ia. E le o māmā mai, e le o faatalalea le mafaufau o le tagata lea o Tanielu i le mea na faaali atu e le Atua ia te ia i le faaaliga. A la te maua le fuaiupu e 2 mataupu 20 o le tusi o Taniela. E fia aso sa anapogi ai Taniela? Fia? Fia? Tolu aso. Fia aso sa anapogi ai Taniela? 20. 21 aso. Fia la vaiaso? Tolu. O kia matematika tatou ua. 21 aso fai mai, ou te le i ai se alo manu, ou te le i ai se isi lava mea, e le i pai foi se vai ai ou ai ou lauutu. Anapogi tagata o Taniela, faaoge ia ma tuu atu lona loto i le Atua, aisea? E fia malamalama le faaaliga na faaali e le Atua ia te ia. Taniela mataupu e 7. A, lea la e, lea la e, alu ai le taimi o le tagata lea o Taniela, e gake fia, e gake fia malamalama. A, tolu vaiaso, 21 aso, ae sa ia tatalo i le Atua, faaoge i le Atua, tou silafia outou le Ekalesia. O i foi ta te, e toe faamaonia le mea lea i le Ekalesia mo lea, o le anapogi ma, ma tatalo. A, e le o po fai a tatou le anapogi nei i Niu Sila foi le aso atoa. Fa te mea ka ka anapogi nei. Pe ngā po e whaamau o te pile po e koe kara kai hoa. Ah, mai te mia. Ai si kelu wha mai a kākou e. Sa kan fasi ai kanga la. Kanga la. Ah, sa se si mea kanga nei. Es es a koe ka. Ka. Ka ko mea ka te ko e te nei. Ah. Ia, o mea lea tupu i tagata lea o Taniela, ua fia malamalama, ua fia iloa le valoaga ma le faaaliga na avatu e avatu mai mea le Atua ia te ia. Tou silafia la outou, o le mea na oo i le tagata lea o Taniela, ua le ka ia tagata, he was serious of what he was doing. Matuai e le i e le i faakemekeme le agatonu a tagata lea mo Taniela. Ua ke maua le fuaiupu e 5, 6 ma le 7. E ke maua le mea mua ka ka fai mai ua. Ua matua vaivai la lona. Lona tino. Ua leai sona malosi. Ae fita i ai, tolu vaiaso le ai leai se, leai se inu. Ae faafefea ona maua le malosi mo mo tagata? E maua lea. I le ai ma le inu. Tanielu, leai se mea. Fai mai loa, ua oo lava ina matua vaivai la lona tino. A ua ma leai se malosi ia te ia. Ua iu lana pau i lalo, ua fao i luma lona ulu tulou, ua mai ua makapogia. Makapogia. A la mea makapogia. Fia malamalama, fia iloa le finagalo o le Atua mo, mo ia. O le fesili, ua e makapogia e te fia silafia le finagalo o le Atua mo? O le fesili, o se taimi ua e makapogia. A ua e makapogia e te fia iloa le Atua, le a lou finagalo ia faamata e olo toalua le te moe lagi ma le ola e faavavau. Faamata ua e makapogia e le Atua, faamata e o sao i le Ekalesia o te ia. Tanielu makapogia. Fai mai loa taimi a pau fao Tanielu finagalo. Ae pai atu loa ma le pai atu loa ma le agelu ia te ia. Ah, fai mai Tanielu e, o oe o le tagata ua alofaina. Ah, faafofogaina oe Ieova, o le mea ua puli mai ai au e Ieova. Fai mai loa ma le tala agelu, na faafofoga a, pe fuaiupu e 9 po o 10, ah, 11 po o 12 lea, mai na faafofoga ai Ieova ia te oe i le uluai taimi sa e, sa e tatalo mai ai. Lona uiga o le aso muamua, le taimi muamua na anapogi ai Tanielu ma tatalo i le Atua e fia iloa ma malamalama le faaaliga na ia maua, na faafofoga ia ia le Atua. Fai mai lea ma le faamatalaga, le aso lena le uluai taimi ia, na aumai ai au e e le Atua. Faauka la tatou i le i le taimi na aumai ai e le Atua lana agelu o Kapilielu e mai e tali le manaoga o Tanielu. 21 aso lea faatoa oo ia. Faatoa oo ia Tanielu. O le fesili, fea se tafaofao solo ai lea? Fea se tafaofao solo ai le agelu? Ah, pea mo kamiki foi le pule atu le faatau la ua fea fale lona uo. A fea fale lona uo. E o mea ma le faatau le suka mo tua i tula kalna. Ah, a pena, na la le kuku ka pena ko o o Tanielu i, mai kala agelu o Kapilielu. Ua leva ona faafofoga le uluai taimi. Faafofoga Ieova ia te oe i le taimi sa e sa e tatalo mai ai. A fea sa i ai le agelu? O fesili lena, fea sa i ai le agelu? Fai mai ane le somo, fea sa i ai le agelu? Sa latau mai. Sa latau mai. Ma le Atua oe. Le Atua Persia. Ah, le Atua Persia. O kua asa mai le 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 kusi mai tau mai. O le valaauga lea e fia iloa e Tanielu, tusa ma le faamatalaga a le tusi o, tusi o Esera. E fia tausaga e, e faatagaga tau ai ia ia Isaraelu i totonu o Papalagi. 70 70 tausaga, a uma le 70 tausaga ua toe toe faasaoloto ia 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 Saipa, ai sa mea e faasaoloto ai Saipa ina ia faataunuuina le valaauga na avatu ia ia Hapakuka la puka mataupu muamua e toe faa faaae le tafeaga a Saipa e toe o e toe fausia pa o Ierusalema. E le galuega e manaoga a le Atua le e le faapea e faavavau ai mea ua nofo i ai Isaraelu i. O le mea lea tupe o Tanielu, o lea ua nofo fua o Tanielu. E ala atoa le 70 tausaga lea e tau se aka e tau e tau ae lea, e tau faaae tafeaga. Ha, lea ala atoa i le 70 tausaga lea. E la ngā le tatalo tatou o Tanielu i. Fai mai loa, e tau le taimi lea, o Kuresa le pule ma le taimi lea, taimi o Persia. Le mea la lea sa i ai le agelu lea, le tolu vaiaso sa agatogi Tanielu, tolu vaiaso lea, na sau le agelu e sausau ia Tanielu, ae sau foi le la taua mai. Ma le atua Persia, o Kuresa, po o le atua po o le tiapolo le i tua atu ai. Kuresa, aisea? E le manao ia, e le manao ia ifo, e Persia e tuu ia ia le nuu o le Atua e o. Fiafia ia le mea lea i ai. O le a la le mea le aumai ai nei tatou lesona? Na faautu mai ngā the angel delay. Ia a ua delay ua. Tama Samoa le tama delay. Tolopo, tolopo foi ngā nei po ua. Ia, pe ua le taunuu po o atu se isi, se isi taimi. O le mea lea e tupu i, o i le tatou iloa ai le Atua le, le tatou tapuai ai. O le Atua e, a foi. He is a God that gives rules or orders of engagement. La e aumai e le Atua Tulafono o le Tulafono ua uma fai le feagaiga mai ma Satani. Ua a tatou fita tatou i ai i mea lea e tupu i, ua sau le agelu. A na finagalo le Atua e sau le agelu sau sao a ia Tanielu e leai se e leai se faigata. A ua faataga e le Atua ia ia tagata faapaupau ia tagata o Persia. E fai le finauga mai, e fai le finauga ma le agelu o Kapilielu. O fai foi le finauga, ua tau lava na fiaiga ia Kapilielu. O ai na sau faaee malo le finauga lea sa fai i Atua Persia ma Kapilielu. E puna mea suka lua, ona sau lea o ai, o Mika, Mikaeli. O ai Mikaeli pe a tatou faauigaina le i le i le i le faamatalaga mo le tusi o Tanielu. O ai? O Iesu. Na iu lava sau Iesu i le finauga lea sa fai. Sau Iesu fai le finauga, o ai le malo le finauga lea? Malo ia. Malo Iesu, malo e Kapilielu. Ona ua sau Iesu mai le lagi ia, e tau le taua le ile ka kilo ai. O le Atua, e le o se Atua foi lea e na te le o aumaia uma lona authority i le i le tiapolo. O le o le ua uma ona fai le feagaiga ma le faigofie. Ua uma ona fai le feagaiga ma le tiapolo. Aua lea ta te see atu nei i le lesona. O Tulafono ia po o orders ia, o le feagaiga a le Atua ma le tiapolo. O mea e pule ai le tiapolo, ae limit ai ina ia, e limit ai ina le Atua. Ua silafia tatou, e i ai taimi e tatou te, e i ai taimi e tatou te tatalo i le Atua. Tatou te mananao e tatalo atu loa i le taimi lea e manao ai. Manao loa i le mea e tali mai le Atua. E i ai taimi tatou te mananao foi lea e tatalo atu nei ia maua le mea lea le Atua, aumai le galuega lea ou te finagalo i le galuega lea. Tatalo nei lava manao e maua taeao mo se isi aso. Ae tatou te le mafaufau, e i ai taimi e delay mai ai le tali a le Atua ia ia te i tatou. Ia, te iloa lea i i le alo o Sugamau, le faifeau lea faifeau i o i Togitogiga. Tala moi ia, tala moi ia le faamatalaga lea. O a faifeau lea na totogiina mafaufau faatasi. Mafaufau faatasi. Tatou Samoa le ma ke toalua. 2024 ai. Tatou Samoa le ma ke toalua. Au kama la faaipoipo. 2022 ai a. Faaipoipo se faifeau i Togitogiga. Ni. E alofa. Ia. Faamatalaga la le tala. Faamatalaga kama le. O sule. Le mea ua. Vave maua lou faletua, lea tau sule sau faletua. Aumai tatalo uso, tatalo uso. Tatou kiga pa pule ko pule le Atua tatalo fia mo sule ko. Aumai pea la faaupuga, faaupuga la faaupuga la tatalo. Mai le Atua, o le taimi la fia alu ai le Atua e le fia alu ia te au faamolemole. Fosi mai pe ua le fia alu. Faaupuga tatalo. I mea tau na delay le isi, ae ua saa faaupuga, a la faaipoipo. Ua tatou na fili ia le Atua. Lea tau sina se tatou, ia. A o le, a le mea lea tatou te maua mai i le mataupu lea 10 ma le tusi o Taniela. E i ai le taimi me me limit ai, e limit ai le Atua. E limit ai le Atua. Ia, ae, Aumai le all authority ia ia Satani aua le mea lena lea e taua e le afu e le Luka mataupu e 4 fuaiupu e 6. A, ua Luka mataupu e 4 fuaiupu e 6, lea fai atu ia, fai atu Satani i ai foi ia Iesu, ifo mai ia te au, a, ifo mai ia te au ou te avatua le pule ia te oe o mea uma ia, le pule lena, na aumai ia te au. Ae galo ia Satani, o Iesu na avatua le pule ia, ia ia. A, Iesu sa avatua le pule ia ia. O le mea la lena, o mea uma, He is all authority, aua ua uma ona fai lea, fai le feagaiga a le Atua ma, ma Satani. Aua o le mea lena lea tatou te aumai foi i le, i le tusi o Faaaliga Mataupu e, e, e 13. Faaaliga Mataupu e 13. Tatou te maua ai nai foi ia le isi valoaga e faatatau lea. Faatatau taraku. Awa, le tatou te maua ai nai valoaga e faatatau ni taraku. Fai mai ua vaaia le, e foi, e le aposetolo Ioane le motu o Patamo le faaaliga fai mai o le manu feai ua nifo mai fea? Ua nifo mai le sami, e fia ona ulu? A, e fitu ona ulu, e 10 ona nifo ma le a? Ma pale alii e fia? A, me 10. Fuaiupu la e lua, ha, faamatala mai ai ma foliga o le a? Ma foliga o le manu feai. Ae oo le vaega mulimuli le fuaiupu e lua, fai mai ua alu atu loa ma le tarako. A, le tarako o ai foi le igoa? Ai foi le igoa so, o le tarako. Tiapolo, faamatalaga tusa faaaliga mataupu e 12 fuaiupu e 9. A, o le tarako, o le tiapolo, o le gata tuai, i le ma Satani, o le faasese i le, i le lalolagi. O igoa uma la lena o, o le tarako. Na la fai mai, ua alu atu le tarako, o le a le mea tarako ua fai i le, i le, i le manu feai lea? Tusa ma faamatalaga fuaiupu e 2. Aia, ua ia tuu i ai lea. Ua ia tuu ai lana, lana pule. A, le authority lea sa i, i le tiapolo, ua tuuina atu foi le tarako lona malosi, ma lona nofoalii, ma le pule, ma le pule tele. A, tolu mea ia, na tago le kalako, ia po o Satani, ave le manu feai. E o tatou malamalama manu feai e le o tagoa ni manu foi na. A, e tagoa ia. E tagoa faigamalo. A, e tagoa faigamalo. Lea la fai mai, o le tiapolo, tolu mea na ave lea, le faigamalo lea, faigamalo foi le, o le a foi, faigamalo, it is religious and it's political. A, e faalelotu toe faa, faapolitiki. A, lea la fai mai, avatu ai loa ma le malosi lea, avatu ai ma le pule lea, avatu ai ma mea uma lea, le i lea, emi le, emi le, emi le tarako. A ko vaai nei i features ma manu feai lea na sau mai le sami. O mavae, a, o mafoliga, na faatusa i oso le na meru o le leioga. O le faatusaga le, o le faaaliga na vaai e Taniela tusa o Taniela mataupu e fia, mataupu e fitu. All those powers, malo uma na, le tauaofai uma ia, i le malo le tasi. Ua already malosi, ua already power, la ua i ai le authority, tele. Ae toe alu atu ma le tiapolo, toe alu atu ma Satani e toe, e toe avatu mai lana, lana authority. Ua atili ia, ua atili malosi ai. A vau pala tatou ia, e le o se tamai, e le o se tamai malosi le ua oo lea, i le faigamalo lea. A, faigamalo faalelotu ma le faigamalo faapolitiki, e le o se tamai power le ua oo ai. Ma le tatou la le power lea na power ai faigamalo lea. Tusa ma le faamatalaga a Taniela mataupu e valu, tatou e maua ai le mea na faia faigamalo lea. Ua latou sui ia. Sui Tulafono. A, aisea, ua tautia le malosi lea ua, le ua avatu mai. Aua le faamatalaga a le, a le fuaiupu e 5 o le faaaliga na mataupu mea e 13. Faifai le Atua, ua faasausili le Atua, ua le iloa ia, ia le Atua. A o a Tulafono sa sui mai le Malo lea? O a Tulafono? Sui le Tulafono ai? Tulafono a le Atua, nai Tulafono ma le Atua sa sui. Tulafono e fa. Ah, Tulafono e fa. Sui Tulafono e fa. E ma Tulafono sa aveese, nai Tulafono sa aveese. Nai Tulafono sa aveese. Aia. Tulafono e fia? Lua, manaia. Tulafono e lua, la Tulafono e lua talavou. Ha? Aua te ifo ia. I tupua ua ta po se faatusa se mea ngā ko raro. Ka nofi le malo lea. Aveese ma sui lea. Sui Tulafono le lua aveese. Aisea? Ona foi o la e feteenai ma lea. Feteenai ma lea. Feteenai ma latou mea la e fai. Le a latou mea la e fai? O la ifo ia. I tupua, ae me tau mai o tupua, tusa ma le 31, there is a demon behind those one, those idols. A o le tiapolo, o le kemoni tua. Le la fai mai, aveese Tulafono e lua, mai le tolu le lua, sau loa ma le fa. Ka le pe loa ma le fa. Be lu a, sau loa ma le fa, no, sau loa ma le fa, tu le fia, tu le tolu, sau le lima faasoasoa ina. Ae oo atu loa mai le Tulafono 10. Be lua Tulafono 10, mai le afa muamua faaiva, ae tu le afa mulimuli faa, faa 10, maua le latou 10. 10 Tulafono. Le la fai mai faamatalaga, o le taumafo lea, o le gata tuai lea, i le taimi lea, ua ia faasese. Aua o le mea lea e tupu i, e le faalima mataupu nei me me 13. It is a war, o le taua. O le taua le mea lea alu i. O le mea lea sau le kalako lea e fai, e sau e, e sau e faasese, e tusa ma le faamatalaga a le faalima mataupu nei me me 12. O le talofa i le, o le talofa i le sami ma le ma le fanua ma i latou uma ua i ai. Aua ua alu atu le tiapolo ma le ma le lotoatele, aua ua nei loa, ua saasaa ma aso. Lea la fai mai, o le talako lea, fai mai na ia sau, ia, ua tau le taua ma le fanau a le fafine. E fia tausaga sa tau ai le taua ma le fanau a le fafine? Tusa ma le fuaiupu mea me lima o le o le faaaliga mataupu mea me 13, 42. 42 masina. 42 masina na, tutusa ma le faamatalaga a le a le a le faaaliga 12, o le tausaga ma tausaga ma le vaega le lua o tausaga. E fia la tausaga? Ha, e fia tausaga? 1200 fia? 1260. A ia, e fia aso le masina i, i le, i le kalena faa-Epelu? E fia aso le masina? A ia, 30. A, 30 aso o le masina i le kalena faa-Epelu. 30 faatasi le 42 masina lea e fai mai ai le fuaiupu e 5 o le faaaliga 13 te maua le fia? 1200 fia? 60. A, e sao au soli. Au la mea wala calculator kia wani mathematical ma kofa. Ioe. A tu mai le tausaga ma tausaga ma le vaega le ua tausaga, tausaga, fia aso tausaga, 360. Taimi na e le i faia tausaga oso ma tausaga alu la. 360 aso tausaga sa i ai. Tausaga tasi tausaga 360. Ma tausaga, that means e lua ia. E lua tausaga. That's mean ma tausaga, 2 years. So, e lua la tai 300 fia. 60. Ma le vaega le lua tausaga o le afa tausaga. La le afa o le 360. O 100 fia. 180. 310, 310, 310, 180, ke maua le fia. 1260. Na le mea sa tupu le 1260 tausaga na. Na sauaina lea, le ekalesia. Lea e te maua le, i le tala faasolopito. Those are the dark ages. Ia, po o tausaga pogisa na. Tausaga pogisa na sa, sa sauaina ai ia, le uluai ekalesia me le taimi na le ma, i le malosiaga lea, o le magafeai lea. Malosi na tulai mai ma le magu lea na avatu e le tiapolo ke le pulega kia, na ke saua ai. Na lafi solo le tagata, e iloa po o fea se mea e malu ai. Le tele o le toto masaa latou i le, i le, i le, i le taimi na o lea, o le savaliga a le uluai ekalesia. A tou silafia la outou. E ui a le taua lea atu i le taimi nei. E ui a le taua le taurako lea e fai. But there is a good news. E i ai le tala fiafia. E ui lava o lea i le taua le, a le tiapolo, lea e oo mai le taimi nei le taua lea e finau ma le lelei ma le leaga, o le malamalama ma le pouli. E ui lava o lea i ai le taua, a o le tala fiafia. Faaaliga mataupu e 17, e upu e 13 ma le 14. Mai ua loto gatasi latou nei, e latou te omai e osofai lea, e osofai le tamai mamoe, o le atalii o le alo o le silisili ese, ma le fuaiupu e 14, latou te tau le taua ma le tamai mamoe, ae manumalo le tamai mamoe ia te i latou, aua o le Alii ia o alii ma le Tupu o tupu, e ua ita i, o lea ua ia te ia foi ua valaauina i latou ma filifilia ma faamaoni. E ui lava o lea e tau le taua, a o le tala fiafia, ua maua le iuga lea. Maua le iuga o le taua. O ai manumalo? Iesu. Ekalesia. That's the good news e faaaliga mataupu e 17. O le mea lea e toe foi mai ai ia te tatou, e tusa ma le pese sa liga le taeao nei. Filifili outou po o ai tou te auauna i ai. Pe tatou te mulimuli le taurako, pe tatou te mulimuli le tamai mamoe. Ka mai ngā mura le. O ala tau, o ma tau. That's the truth. O le talamoni le ngā ma le whaamaau, o ma kau le kaua. O ma kau le kaua, ua iloa le tagata e manumalo, e manumalo ia Iesu. Pea se mea whaale manumalo Iesu. Whaale manumalo Iesu i lunga i fea. O sa kau. O le taimi la nei, a o le alu le kākou kau o le taimi nei, po o a kaua ngā te kau ai, e ua pisa ma lau toalua, ua pisa ma lau whanau, ua pisa ma lau faifeau, pisa le ekalesia. Ula kau e koe ngā kau kia, kau ai. Ae ke filifili po o fea le kū kau o kau kia. Alu ke kū whaatasi ai. Fea le kū ke fia kū. Ae? O wā ka ko kū le tū tau a Iesu. We don't have to worry about for any more war. Kau ke le popole se isi lava tau aisea. O wā ua manumalo ia. Manumalo Iesu le. O le tamai malo ia le Atua. Ia, tatou see mai la ia i le isi tulafono lea, engagement rules lea i le faaletino. Le tate mai ai ia le tala masani i le tusi o Iopu. Auā tatou matauina le tusi o Iopu. Le isi mea lea ou te fia faamanino muamua le tusi o Iopu. Mea uma ia na tutupu i le soifuaga o Iopu. Ia. E le iloa Iopu o le fai se taaloga a le Atua ma Satani ia. Ia ia, e sao. Ia, e le iloa. O soaiga ia Iopu la e soifua alu e fai ana galuega, alu i le lotu, ma faga ana manu, tausi lona toalua ma lana fanau. Ae le o iloa Iopu, o lea fai le taaloga a le Atua ma Satani ia. Ia te ia. Ua mafua ona tatou iloa la e fai le taaloga a Satani ma le Atua ia Iopu, ona o lea ua tusia lea. Tusi Paia, ua tusia. But o le honest ia, e le iloa Iopu. Na te le iloa. Lea la fai mai, o Iopu, o Iopu o le tagata, tagata sao. Manaia faamatalaga a Tusi Paia. Tagata sao e sao lana amio. Tagata e faamaoni, tagata e mataʻu i le Atua. E fia ni Iopu nei i tatou Ekalesia i Hawke's Bay? Aia, e maua se Iopu ia? Aia, e tele. E le faapea ni foliga o Iopu, e papala ia. Ioe. Ua, o le mea na tupu ia Iopu, faatolu ona declare le Atua ia, ia le ituaiga tagata e i ai lana auauna. O le a tatou i ai o Iopu, o le tagata fai mai mataʻu i le Atua. Fia fanau a Iopu? 17 tama fia teine? Tolu. Fai mai faamatalaga a le Tusi Paia, aulelei o le fanau a Iopu. Aulelei o le fanau a Iopu. Fanau tama a Iopu ma le fanau fanau teine a Iopu. O te nofo i se afioga Iopu. Ia, fai mai, o tama na, o tama ma teine, o aga mamoe tai 100,000, o aga oti e tai 100,000, o aga asini, o aga auauna e fai mai e matua. E matua tele lava. O lona uiga e mafai ona tatou faapea ifo i le taimi lenei, o Iopu he is a millionaire, millionaire man. Tagata milionea i ia aso. A tagata e tele ana mea. Lea la fai mai faamatalaga mai le Tusi Paia. A o atu ia alii i luma o le Atua. Ae milomilo koe fai mai le tagata lea o Satani. A kula ma le Atua Satani. O fai mea sa e ia. Fai mea Satani. Sa o sa o lalo o sa o fealualua. Fealualua i ai. O i ngā le si faamauina declare ai. O Satani o lona tofiga i fea? O lalo nei. Aua mai tau mai ina ua aveese mai e le Atua mai luga i le lagi. E leai se isi mea na aveesea e le Atua, a mai sao ai i le lagi, ave i fea? Lalolagi. O tau mai kala Kenese na le lua mea fai e le Atua, o le lagi ma le lalolagi. E leai la se isi mea e velo i le Atua, velo, e velo saa mai i fea? Lalolagi. Le lau pele kulu mo le Atua. Mai. O i o i fea, lalolagi sa o fai fai i ai. Iloa lea tagata lea o ifo, o le Atua. E i le mea lea tupu ia ai. Tupu ia Satani i. O le mea lea tupu ia Satani i. O le manatu o Satani lea i ai. E mafua ona faapea le Atua o Iopu e lelei. O Iopu e amiotonu. O Iopu e vave le falesa. O Iopu e le misi sana lotu. O Iopu e fai lana sefuluai. Tasi le mafuaaga e faamaoni ai Iopu i le Atua. Ona o faamaoniaga a le Atua la ia. E ave ai. O le manatu se ia Satani, mafua ona leai se mea e sasi ai Iopu, ona o le Atua la ia, la e faamanuia ai. O silafia outou le Ekalesia, manuia uma ia tatou te maua, o mea mai ia ai, o mea mai le Atua. Ae, o silafia outou ia, le si uncle na faatoa, faatoa ananafi talu i Amerika. 30 tausaga faatoa oo i Samoa si matua ai, la la e pele i Samoa. Ia ma talanoa, faatoa mafuta foi le i ai, 30 tausaga ua alu lea sau o lau tau matua, a mafuta lo maso ako le maka kalanoa. Aka kalanoa, e tele a tupe, whakalauia ni tupe, na, tele a. Na mai na maua ka akari ia, na mai, oa, o ke le lo. Na, o ke le lo. O ke le kakalo i le Atua e aumai se tupe ia te au, faatele i au tupe. A o ke kakalo i le Atua e aumai le malosi ia te au, o ke na sue lea. Sue le tupe. O, ua lomu papa lea na filosofia. Le kakalo i le Atua e aumai le malosi ia sue le tupe, o le mea mo le malosi mai ia. Malosi mai le Atua. Oh, it makes sense, a mo na, na manatu ia. Me fulaga lea mai le kame lea ia. O mea uma lava ko Satani, mea la tele mea io, mai le Atua. Le ngā lenga lea, a lenga le sasi o le Atua, mai na makanga le Atua. Alu la. Pau ala mea, ka fili saunoa e ka mau aiga oe. Ka mau aiga io. Kasi o mea aua mi e o i longa. Te ngā la wafi ngo so sisi. Longa, longa kingo, anga ia, e mua le kingo ni o le ola. Ah, whaiupu e 12 le ipu tau muamua. Ah, mai, alu le ka fili saunoa lo ka mau aiga ae aua ni e paa i longa. I longa kingo, le ave le Atua, limit. Ah, e loa vea le Atua ka fili saunoa. O la i ai le, o la i ai le pāpuipui e lotu Satani ia. Ngata mai ai. Ka mai le whamatara. La ko Satani ka fili saunoa. A makan ka upu e lua. A makan ka upu e lua. O le mea o, o sau le si au au, fai mai ia. O mai aku ngata se e pa mai ia, fasioki au au ngai oku. Au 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 fasioki au au nga ape o mamoe, ape o kamela, ape o malu. Au mea. E le i, e le i ke ele sela la ko mo ko nga maku ako ku aku le sia. Le sia au, o mai fale sa wali ia. A maku si mea, e le i ke ele sela mo tonga lua e ku aku longa kon. A mai mangu au e oki lo. E sau le fasioki nga la sau ai mangu au e oki. E le i ke ele sela mo tonga kon e ku aku malia. Ku aku malonga fa. Yo. A o la e mo ke feiu, la e mo ke o ngā whaakasi ku kongo le whane o longo longo. La mo ke mo fiafia mo o ngā, o mo whai mumela ngā. O inso ka ko le fiafia mo whai mumela mai. Aia. A mai loa, a o ma fiafia, ma ko ngā le whane mo ko ioku. Ani mai makangi, sau makangi ku e whao lea. O le whane, la mo kupu le whane. Pa u la mo ko le laki o sa mai fafo. Ah, o sa mai fafo. O sa kau mai atu io. Lau whanau kuma mo whioki e whio. Whioki o le pau le, pau le wha. Ka ko ngā ka ko e whio mo whakala. E pau e fusa whakala, wale mo ko kuna ka kumbia mai se sia ngā ka mo. Ah, io. Ka mai ma whakatalanga io, ko whai muri a whai upu. E, a taku mo. Inga ua o ke io ku. O uma uma nga, o uma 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 nga maku o o lang whana. Mai ma whakatalanga io. O sau me la whakama, sau ma le leo se. Fo'i mai le leo se, whaamanu pele. Le suafa Iopu. O le fesili, ua afefea ku mau le faatuatua Iopu ma lau talitonu le Atua even though ua leai ni mea o le leai ni mea o le ola, ua leai ni mea o le tino. Ah, ae tumau lava lea. Le vivii o Iopu ia le Atua even though leai ni Faamanu pea le suafa le suafa o Iopu. E a tatou? E a tatou? Faamata atiae o lou toalua, faamanu pea le suafa o Iopu. Ha, pe tiai loa e lou toalua, e le toe lotu loa. Ha, pe tiai loa e lou toalua, o le mea lea manao ai lou failaau lava. Ha, pe tipi loa oe me me lau tokaga e alu ma le TikTok, o e lau TikTok. O ka vaai ma tagata le tua i I will still glorify God in the midst of our trials. Ma, e fesili lena. O ma lena. Ko e laku lo mai. Ma ko me o ma mea mua whai o Satani. La e ka puai ia. Ka puai o ku le Atua. La e talitonu i oku le Atua. Ko e laku lo mai o. A laku lo Satani le Atua le. O o ma mea muamua. Kasi ale mea nga maka o i oku ia. O mo luma. O le ivi le ivi o le au le au. A ko mai la ua ka mo ka whakapapanga ia. Talitonu mai oe le Atua e le koe. E le koe i mua i oku oe. La le mea tupu ai. Ka me whakaanga Tusi Paia, a maka mai ai le alofi o vai o. E tau no tumu mai longa. Longa papala. A papala io, e le ila ka aka io ki lima. E le ila ka aka io ki lima. O la me ila. Ah, o ki aka o ma, e malu ai lea. Malu ma, aka no mafaufau le, le aho, le mai na maua si koe i io. Ah, makua, ka ilo pe fia soasoa se si i lona manogi. Ka mai na markana ma mo ko io ku whai atu ia io ku whai ku e ku e e ono fitu ma wha. Ia le asuga tapuai a lena to uma atu ta mea uma. E o ku mamogi nga wai e ma pari ke fia moe ai mamogi o ta. Faifai loa ia. Fai whakala. Faifai loa ia kua o mai ai. O mai oki lea. A whaauka kākou mo mai whawhinga whaukua lea. Le le pea wha pea whawhinga Hawke's Bay. A, i nā le loa nei o ke ko o mai an, an awa le mo kape. A, ana le oki ska maua. Nā le tupu i ko oi, o yoku. A, faifai lea kua. O mai ai, mai oki no le. Fai kākou le kanga tangata yoku sa tani. Fai mea kala yoku. Se pei oi mo e kau kala mo le fafine whaavalevale atu. A kākou kalia ea ma mea lelei la ea. A whakawhea lea. Mau le lea a ka sese kākou. A, e kala mua ko se kau kau ia ngai whai. Se kula u kala ula ngai whai. Se kula u kau whai whai nā pio ngai ai. Ia, mai ko yoku a kalia ma mea lelei ai a mea lea. Ko le yo mea lea ka. A, yo yo mea lea ka ngai ka mai yo. A o mea leaga, o faafitauli o maʻi ua oo ia te ia. Ka mea ku kanga i o anu mea uma. Talia mea uma e ia. Ekalesia. O i le tua i lagi, a le laina. E i mea gata mai ai Satani. E i mea le au ai Satani. Kasi ale mea le au ai Satani lea. O le soifua ma le ma le tatou o faafakaka mai mua. Faauma le faasoa i le taeao. Faauma le faasoa i le taeao. Tatou maumautu. Momoli lava le tali pe tonu na fuaiupe 7, fuaiupe 8. Se fai ka faatasi mai le tatou tuataluto faamolemole. Momoli lava le mataupu e 3 fuaiupe 8 faamolemole tasi lua. Aua ua solo tio Apolo talu le amataga, o le mea lava lea na faaalia mai ai le Alo o le Atua, ina ia faaumatia e ia galuega o Tiapolo. O ai faatamā le agasala? O Satani. O le fai le agasala o le atalii lea o le atalii lea o Satani, aua mo le mauga na talaga le aposetolo Ioane. Ma le faamatalaga, o le mea na sau ai, sau ai Iesu, ina ia fasioki ia, fasioki galuega tiapolo. O a galuega tiapolo? O le a? O le agasala. Ua le agasala lena le faamatalaga, le agasala. E oo mai tatou lea i le faafofoga. O le fesili taeao lenei, o le a se tele o se au agasala nei? Ai, le a se lima o lau agasala nei? O tatou mea ko malu se le alofa mea le Atua e faamagalo. E le i taitai ai le alofa o le Atua le Atua. Le Ekalesia, kasi mafuaaga na sau Iesu. Faauma, o le end i lea, i le galuega a le tiapolo i taumafai lea, faasese i tatou. E ua lua le lesona taeao. O a le tupu le soifuaga lenei ma le olaga o le soifua ma ola. Pei le Atua, lalo pei le Atua. A o le taimi e tasi, mautinoa lenei taua tatou te i ai, lelei ma le leaga, pogisa ma le malamalama, o le tiapolo ma le Atua. Talu tu le autaua, le Atua. Ua ready fai taua, manumalo le tali. E manumalo Iesu o le e o tamai malo se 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 le. Faamanuia le Atua, tatou fesoasoani i le taeao, faafetai.